Ibu bapak, saudara-saudara sekalian, apa lambang yang diajarkan Nabi? Yaitu tangan kanan dengan tangan kiri. Bagaimana tangan kanan dan tangan kiri? Makessing kerjasamana. Marakka tangan kanan de naullei tanpa dipanggil tangan kiri membantunya. Marakka tangan kiri de naullei tanpa dipanggil dibantu tangan kanan. Itulah kebersamaannya tangan kanan dengan tangan kiri. Sekarang, Bu, tangan aga manre? Tangan kanan. Makkeda tangan kiri, "Kanang, urusammu pemasukang, urusakku tosi iya pengeluaran." Ayasa pemasukang? Ayasa pengeluaran? Idina misengngi. Coba. Apalagi kerjasamanya? Yekko engka malekki dalle, lima aga makanja malai? Lima kanan. Kessinna na, kita yang memberi, jangan selalu mau diberi. Nah, aja tuli melo yaleng. Cedde-cedde, adakah? Aga adakah? Aja tuli millau. Iyanatu pafusingi Pak Lurah, pafusingi Pak Camat, apa engka tau kasi, dena nawedding tarima bantuan, tilo tuto tarima bantuan. Alengngi iyaro dena ullewe. Betul tidak? Memberi lebih mulia daripada diberi. Jadi ko engka baja sangadi ponciki, lima aga malai, lima kanan, tabe. Setelah naponcingki tauwe, alhamdulillah, mabbarakkai. Mangimpurga kiri? De. Makkeda kanang, "Ello doakko kiri nengka dalle, welliakko arloji." Maka tangan yang paling banyak arlojinya adalah tangan kiri. Yekko engka tangan kanan de nasiaga, kebanyakan tangan kiri. Aga bettuanna? Alena pakengka dalle, tapi de nallufaiwi anggotana. De nallufaiwi sahaba'na. Itulah kebersamaan yang hakiki. Ko madecekki, ko sukseski, aja lalo muallufai to fure mewa sipaddi-paddi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati ale malebbi'na Bapak Camat Kecamatan Mattiro Bulu, Kabupaten Pinrang. Yang saya hormati tomatoakki dari Baznas Kabupaten Pinrang yang sempat hadir. Yang saya hormati Bapak Kapolsek, yang saya hormati Bapak Kepala KUA atau yang mewakili, Pak Lurah se-Kecamatan Mattiro Bulu yang sempat hadir, wabil khusus Pak Lurah Padaidi, ibu-ibu majelis taklim, pengurus Masjid Nurul Falah, alena gurutta Ketua MUI Kecamatan Mattiro Bulu, tanpa terkecuali ufakalebbi manekki, ufakaraja manekki. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta iye essoewe, addeppu-deppungeng yang kewe nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, Laoni mai naipatarakkai tanra asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karena ri lalenna iya wettuewe pada engkaki sipakainra-inra, sipakarennu-rennu, tentu degaga yakkattai sangadinna riona Puang Allah Ta'ala. Termasuk engka tu matu tello ipoleang lisu sibawa sokko, tenniatu yetu yala sebagai tujuan kita. Tapi tujuanna to menre mammauli, to melo jokka mengkalinga hikmah mauli. Ya. Namotu siddimi tello yala iruntu, narekko mabbarakkai wedding mancaji pabbura itu. Daripada yale tellu panteng, na de nabbarakka, biasaki joli-joli nataro. Ya, makanya aja lalo tamacecceng, aja tamangoa. Namo cedde'mi ko mapaccingngi, mo cedde ko mabbarakkai, itu bisa jadi obat itu. Insyaallah. Salawa enrengnge mappassalama ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkaewe pissengekki lamunna teppe'e, Nabi engkae papahangiki sakkana enrengnge loanna pappejeppue, gangkanna yisseng pasilengengngi jai decengnge, nasaba Nabitta pagguruki. Mudah-mudahan yulle maccinrolai salompena, yaccinrolai akhlakna, nato pada salama lino lettu ahera, insyaallah. Melo dampekka. Sebelum saya menyampaikan hikmah, makessing kapang narekko iyaro marukkaewe supaya tennangngi jolo. Iya, sarekkuammengngi iye acarata e acara mabbarakka. Karena terus terang, mega tu kasi to foleta hadir betul-betul loi marengkalinga. Apalagi kita ini diliput ini. Jadi ko dena tasempa mengkalinga maneng yewe, ko banda matu YouTube tengkalinga. Ya, sarekkuammengngi makessingngi acarata, saya mau kita tenang sebentar, tenang dulu, supaya engkai soroseng to lesu, insyaallah. Tomatoakku iya maneng, meloka jolo tanaiki. Apa secara pribadi, iyaro iya, sakkarufani daerah Ulawi, depa nengka wengkalinga engka tau yaseng Firaun. Engka naga kampong pura talawi Firaun asenna ero tauwe? Degaga di? Degaga. Atau Namrud. Yaccenneri kampongnge, lokka kue, lokka kue, lokka kue. Depa sedding nengka to mengkalinga engka tau, yarega engka tau matoa melo maleng yaseng anakna Firaun. Melo maleng yaseng anakna Namrud. Magi? Nasaba tau maja sipa. Tau maja ampena. Itu tau maja e sipa'na, asenna lagi necacca, apalagi taunna. Iyanatu pentingna ipakessingi sipa'e. Ipakanjaki ampewe. Nigami pale aseng tuli yengkalinga? Rata-rata makkeda mitai Muhammad, Hamid, Mahmud, Abdu, dan seterusnya. Kenapa? Karena memang ri sesena iye maneng denre iteppue, nilai dan maknanya adalah doa. Ibu, engka biasa iyaro nasehatna gurutta pura wengkalinga makkeda, iyaro ko yalengngi aseng anakta, iyekko tolli asenna, aseng tongeng-tongenna tolli. Toh? Aga kattana, iyemitu nayaleng aseng seperti itu supaya jadi doa. Aja na tuli ruba-ruba asenna. Saya mohon maaf, mohon maaf, tadampengka na, tadampengka. Biasa engka tau makessing ladde asenna. Contoh ya, Muhammad Yusuf. Kan bagus itu. Tapi nolli ucu. Biasa engka to? Padahal itu doa itu. Kanja'na asenna Sitti Fatimah. Ifate nollirengngi. Ifate. Ini aja tapabbiasa aleta mappakkoe. Iya mitu nayaleng aseng seperti itu, supaya itu bisa jadi doa. Jadi setiap kali diucapkan namanya, kita doakan dia itu. Apalagi narekko yaleng meni aseng makalallaing, yolli pattellareng makalallaing, aja lalo. Mohon maaf ya, mentang-mentang mabolong anakna naollini La Bolong. Magendu anakna La Gendu. Jangan. Ini kita sepelekan, tapi jangan sampai terbiasa ini. Termasuk Bapak Ibu, iyewe to menre mammauli'e, ini adalah bentuk menjaga kebersamaan. Ko de usalera farengkalinga onnangnge, lebbi 50 masigi ko mattiro bulu. Lollong musalla. Apa artinya? Menandakan iyaro to mattiro bulu'e maladde'i najunjung yasengnge asseddi-seddi. Maladde'i nafiara yasengnge assiama-amakeng. Apa artinya, Bapak Ibu? Ufallampureng mani bawang. De nulle nonno fammasena Puangnge, yekko idi tauwe de tu siamasei. De tu nulle. Ye nengka tau, ye nengka kampong, ye nengka onrong, sipandang-pandang ente tauwe, situna-tunai tauwe, marakko ko tu kampong itu. Niga je makkada pada siama-amaki, Puang Allah Ta'ala suroki. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Bicenne'mi tau ifakkampongnge, mateppe ifabbanuae, nonno barakka'e fole langi'e, messu toi barakka'e fole ko tanae. Jadi, iyamitu bawang idi takkuragai aga carata tamitau, aga carata tamateppe, na jancinna Puang Allah Ta'ala iye. Tania janci caleg. Tania janci rupa tau, tapi jancinna Puang Allah Ta'ala. Yekko mateppe'mui fakkampongnge, mitau'mui fabbanuae, nonno barakka'e fole langi'e, messu barakka'e fole ko tanae. Jadi tugasta kita, aja namutuli mannawa-nawa, magi namakurang asi uduppa, magi, magi, magi. Ateppe bawanni, itau bawanni, ikhtiarki, arracukki, pakessingi pupu'na, serahkan sama Allah. Na Puang Allah Ta'ala janciki. Masya Allah, saya senang sekali temanya ini. Karena memang ada hadis Nabi itu, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu." Itu hadis. De natama suruga tauwe ko degaga teppe'na. Nennia dena termasuk to mateppe tauwe ko napoji sisala-sala. Ah, iyena. Tengkalinga ro? De natama suruga tauwe ko degaga teppe'na. Enrengnge dena termasuk tau mateppe tauwe narekko napojiwi sisala-sala. Itu hadis. Makanya Bapak Ibu, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam ini saya sampaikan sedikit sejarah Nabi. Iyaro wettunna Nabitta madodong-dodong, aga nasengnge to pinrangnge ko makkeda te madodong-dodong, dena nullei to. Istilahnya, fisiknya tidak sama lagi seperti yang dulu. Madodong-dodong Nabitta. De nengka nafaja tuli paddeppungengngi sahaba'e. Ibu? Ibu? Ah, madodong-dodong Nabitta, tuli napaddeppungeng sahaba'e. Pak, oh, Pak. Madodo-dodo Nabitta ti napaddeppungeng sahabat. Aga kattana napaddeppungengngi? Napodangngi werekkada makkeda, "Oh sahabatku, kammana engka pura upeddiri nyawana, addampengekka." Haro? Madodo-dodo Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napaddeppungeng sahabat, Ibu. Napaddeppungeng sahabat, Pak, nappa napodang, "Eh, sahabatku, kammana kasi engka pura ujari nyawana, kammana engka pura usinggunga, kammana engka pura misalkan uaniaya, addampengekka." Pertanyaannya, siapa itu Nabi Muhammad? Nasayang ladde sahabatna, napuji ladde sahabatna. Makkeda Abu Bakar, "Degaga ya Rasulullah, degaga pura tapeddiri kuewe, degaga pura tasinggung kue, degaga pura tajari nyawana kuewe, kami ikhlas, kami ridho. Meskipun pernah kami engkau singgung, maka kami tidak masukkan dalam hati seandainya itu pernah." Itulah akhlaknya Nabi. Yapi tu idi sesa tuli yaseng ale mapaccing. Tuli yaseng dega salatta. Tuli yaseng dega kakurangatta, tuli tauwe mi engka kakuranganna. Betul? Tuli tauwe mi mega salanna. Betul? Aro, betul tu apa engka makkua? Tuli de nengka naseng alena salah. Tuli de nengka naseng alena makkeda takkalupa. Nabi Muhammad sama sekali de nengka nasinggungi sahabae, de nengka nahina-hinai sahabae, de nengka narendahkangi sahabae, tapi itulah akhlak mulianya Nabi, makkeda aja je nengka patassalamu nappa ko lo millau dampeng. Ibu, maka biasa idi. Maderri tu iyapa na to melo dampeng ko engka salang. Bahkan engka tau cemma kui alena salah. Nah, akhlak Nabi aja nengka pasalanna tauwe, nainappa to melo-melo dampeng alena. Tapi orang yang senantiasa menjaga silaturahimnya, orang yang senantiasa menjaga persatuannya, maka pasti Allah meridhoi orang itu. Sekarang, saya hubungkan dengan Al-Quran. Yekko tanaiki, mateppa manamoki, Bu? Mateppaki? Mateppaki? Maji tacakkaruddu je? Mateppaki ga? Alhamdulillah. Bapak-bapak e, mateppa toki, Pak Adi? Sekarang makkedai bicaranna aya'e, makkedai oninna aya'e, "Innamal mu'minuna ikhwah." Aga bettuanna ero? Majeppu tau mateppe'e massilessureng maneng. Itu ayat itu. "Innamal mu'minuna ikhwah." Majeppu tau mateppe'e massilessureng maneng. "Fa aslihu baina akhawaikum." Baja sangadie yekko engka de nasicoco, engka sisala pahang, attekki tasseddi, akkuragaki supaya sifojiwi to sisalae. Itu orang beriman. Jadi, wanu-anuki cedena, ko taseng aleta mateppe, aja tafoji sisala-sala. Karena begini, iya'na sendiri malami narekko mega sahabat manyameng ladde. Nyameppa. Contoh, onnangngi ri daerah Baranti, mace kasi otoku kasi, mace kasi. Jadi terlambat ka lettu. De nulle makkanre renna. Nasibawaka ana'na matuakku. Bahaya. Bicenne cilaleku mi dega urusan. Tapi engka kasi ana'na matuakku, engka wijakku ku boleh mattajeng. De nakkanre renna. Doro otoe, biasa-biasa. Apa sijanciki tau e kue. Lettukka daerah Pinrang, engka sahaba, podanna onro bengkele, tini oto kero. Bicenne degaga sahaba, mafalla ulukku sappa bengkele. Jaji nafitammi tauwe bengkele itu rezeki itu. Nafitakki tauwe fattempele bang, itu rezeki. Itu berkahnya ada kenalan. Mega sahaba, jadi aja na mega bombe. Jokka sika kue, sare are onna lo mangantara, Ustaz wantaraki, Ustaz wantaraki, makkeda kaja na tantaraka sibaka Fung Haji Khadijah. Agaro? Makkunre-kunre toporo ko si, najempu kasi. Barakka'na aga? Barakka'na silaturahmi. Barakka'na assilessurengengnge. Jadi, iyatu tauwe ko sibombe-bombe, de tu namega dalle'na. Betul? Pajaini sibombe-bombe. Ya urupa je tu tappana tau pabbombekengnge. Jolo usappai, jolo, jolo. Aja gaga cuku, accenga manekki. Urupa tu tappana. Jolo, jolo, mappammula ko ka jolo. Ko gare jolo, ko gare jolo. Alhamdulillah, detto gaga, alhamdulillah. Ya. Makkeda maka engka natedde sandalaku sewali. Ya. Jadi, kita bisa apa tanpa ada bantuan orang? Kita tidak bisa. Iyanatu sejarahna nengka awo yaccucukeng. Awo to? Awo. Kenapa bambu? Kenapa bukan kayu? Karena bambu itu tidak ada hidup sendiri. Engkaga bambu hidup sendiri? Tenna simegai. Puraki mita awo to? Engka gawo pura taita cilalena mi tettong. Itu melambangkan kebersamaan. Iyaro riolo, Pak, imonri meni nengka mappakuhe. Aga senna ye? Pante-pante lah. Bunga-bunga, iyaro riolo tebbu. Masih ingat ya? Tebbu riolo ice. Ipasangeng koro cappa'na. Apa artinya? Aja muappoji tebbu ko tauwe. Fammulanna mi mumacenning, tengngana makemme, cappa'na muallemmuakeng meni ko cemme'e. Itu dulu begitu, Pak. Termasuk tello iti, imonri meni nengka tello iti. Dulu itu tello manu. Kenapa tello manu? Karena orang tua dulu mengambil bicara dari amanu, amanu, aga yaseng amanu. Ayasa amanu. Teppe, bettuanna ko menreki ji mammauli, tamba-tambaiwi teppe'ta. De tu nipenre bawang. Coba bayangkan itu. Jadi aga kattana to menre mammauli, melo ijagai assiddi-siddingnge. Caranya bagaimana? Yetu ko meloki makessing tuo, Ibu. Yekko meloki makanja tuo, Pak, yehe duai landasatta. Niat makessing sibawa gau makanja. De nasukku ko gau imi makessing majai niae. De to nasukku ko niae makessing sale gau e. Harus sisumpung niat na gau, gau na niat. Makanya makkeda to rioloe, aja muassisi lalo ko dalle, biasa lalo bammi dalle e. Aja musappa pakeang asogireng, apa iye mega lo ladde sogi nallupai ahera'na. Aga pale? Sappaki pappalomo dalle. Bagaimana caranya bara rezeki itu mudah datang? Caranya bagaimana? Pakessingi kedo-kedota, gautta, sisumpungi niatta. Engkaga pale yaseng ustaz makessing gau'na sala nia'na? Engka. Tegana yaseng makessing gau'na sala nia'na? Contoh, iye makkukkuewe kakkereng iyero besti-besti. Anggota ladde'e. Wah, nacaritangeng maneng anggotana. Mappakkue tu, mappakkue, mappakkue, mappakkue. Nalenni hadiah anggotana, kena hadiah. Kena sisenna sibombe. Nallu, nillau maneng hadiahna. Pura ko tu wale jilbab, alekka pemeng jilbabku. Pura ko tu wale beppa, alekka beppaku pemeng. Makessing gau'na, sale niatna. Jadi, ko to siassilessurengeng, narekko makessing hubungannya dengan sesama manusia, ibantu tauwe, jangan pernah berharap bantuan kita dibalas. Itu yang membuat kita kecewa. Aja. Termasuk yewe, maaf nah. Biasa to tu gare-gare, engka majelis taklim, yekko nanonnori tauwe, nanonnori misalkan masigi'na tauwe, nappa iyaro tauwe kasi, degaga sempa nonnori, macai. Magelliwi nasa, nonnoki ha biasa ko masigi'na sisenni di mangacara, degagai. Deto gaga mappakkoro ko mattiro bulu. Alhamdulillah, degaga lo mangaku. Nonnoki aja takkatte makkeda lo to kalisu pe makkoro, jangan. Betul-betul silaturahmi. Iko to nonno pole ko tauwe, narang nanonnori siki pemeng, alhamdulillah. Yekko de pale nanonnoriki, alena to situruntu makkeda to ga anggota de, mana kasi nisseng-issengi alena, kan seperti itu. Ingat ya, membantu orang, menolong orang, jangan pernah berpikir ingin dibalas oleh orang itu, tapi berpikirlah yang membalasku adalah in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Makanja'ka, lisu matoi kanja'na ri aleku, tapi ko majaka, lisu matoi jana ku aleku. Jaji makessing gau'na, sale niatna. Engka to tau makessingi niatna, sala tosi gau'na. Contoh, engka nenek-nenek tettong ri wirinna batae, aspalle, tiba-tiba engka kallolo malai limanna, pattekkai tattana sewalie. Ternyata nenek-nenek itu bukannya berterima kasih, justru macaimi. Magi na macai? Hai mbo, iyemi wakkedde koro sewali nasaba furuka. Poleka onnakkue, aga si muala palesuka femakkue. Jadi iyemi nakkedde iyero nenek-nenek, apa silalona mattekka. Tapi iyero kasi kalloloe nasengngi melo pattekka koro, napattekka bammi. Sehingga makessing niatna membantu, ternyata salai batena. Magi de mutanai jolo. Atau magi de mutanai jolo. Jadi, niat sibawa gau, gau'na niat uppanna-uppanna de nasisumpung, maka de gaga deceng naruntu. Iyanaro lo ipakessingi. Makanya Bapak Ibu, termasuk begini, apa yang sering membuat kebersamaan kita terpecah? Kira-kira aga maderri mebbu iyaro asseddi-seddingetta malemma bubar? Karena terkadang kita tidak mau menerima perbedaan. Saya mohon maaf ini. Engka memang satu dallele'na makkada, yang namanya beda pendapat itu rahmat. Eh? Jadi ko makkeda tauwe beda pendapat, memang itu rahmat. Rahmat ri sesena alena to missengngi dasarna. Contoh, to panritae berbeda pendapatna, tapi de nassasa, de nappangewang, apa magi naisseng dallele'na, nisseng dasarna, kada, oh, mappakkue, mappakkue, makanya perbedaannya rahmat. Beda dengan kita. Nasaba sisala pendapatni, sibombe'ni tellu tau. Rahmat nagasanna ko de to sewada. Kan biasa begitu. Iye moparo yappangewangi. Arua rakassi ba 20. Degaga cappuna iya terruro yappangewang. Hade 20, hade arua, hade 20, hade arua. Iya terru yappangewang. Sijak guru dalam masigi. Sijak guru. Makkeda tauwe saliweng masigi, magi tauwe laleng masigi nasa sijak gurui, nasella nala deceng de to mattarawe pale. Coba. Padahal maka nyameng, iyaro meloe 20 alai apa engka dasarna. Iyaro meloe arua ala toi apa engka dasarna. Yang penting aja ga sipangewangi. Ijamanna. Parelluki upapahangi, Pak, parelluki upapahangi. Iyaro ko Madinah, engka masigi ko Madinah, yaseng Masjid Muawiyah. Riolo asenna Masjid Muawiyah, berubah mancaji Al-Ijabah. Kenapa? Karena Nabi pernah berdoa di masjid itu, dua yang diijabah, satu tidak. Jadi, engka tu dua paddoangenna Nabitta, Ibu, dia tidak diijabah oleh Allah. Jadi harus juga kita tahu ini. Ada dua doa Nabi tidak diterima oleh Allah. Bukan berarti Allah tidak mau terima. Tetapi memang Allah mengetahui bahwa itu memang sulit untuk diterima. Aga doanna Nabitta de diterima ko Puangnge? Nomoro siddi. Makkeda Nabitta, "E Puang, uweddigga iyaro feddina sakaratul maut ya nampawai. Aja kasi tafanrasa-rasi ummakku. Aja tasesse-sessei ummakku, taro ya nampawai feddina sakaratul maut." Iyaro naseng Nabitta ro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ai Muhammad, marejjing-rejjingngi kabulka iyatu, ko makessingngi ummakmu sipa'na makanja-kanja tu ya matengenna, tapi ko majai sipa'na marati loi tu mate maja, makkomi tu." Nyameng paga ko melo makessing maneng amatengenna magani tu maja ampewe. Aro? Tapi makkeda bicaranna, iya na makessing ampena, makanja to itu amatengenna, tapi na maja sipa'na, masalah to itu amatengenna, alena meni loi mate maga. Padahal Rasulullah meminta itu sama Allah, "E Puang, weddigga ya nampawai, ya narasakangi feddina sakaratul maut." Onro napujitta ro Nabitta. Nomoro dua, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "E Puang, weddigga ro ummakku de nasisala pattujung." Bettuanna, ye nengka pendapa, ye manenna ro nassissengi, aja na gaga makkeda pendapa iye, pendapa iye, yenaro nassiddi-siddi bara dega massasa. Dega mappagewang. Ternyata Nabi sudah tahu bahwa umatnya nanti seperti ini. Makanya tidak dikabulkan karena terkadang beda kepala, beda pemikiran, beda tempat, beda kebiasaan. Aro? Jadi yang namanya perbedaan itu sesuatu yang tidak boleh dipermasalahkan. Betul? Aja na tuli melo sifangewa-fangewangi. To melo mani massempajang, to melo mani massumbang, to melo mani massidekka, to melo mani mangaji, to melo mani pagguru anana'e makkeda iye, iye, iye. Aja na tuli mappangewang. Ibu, woi Bu, biasaki mita pelangi. Aga basa Ogina pelangi? Ha, aga basa Ogina pelangi? Bapak, biasaki mita pelangi? Aga basa Ogina pelangi? Aga na basa Ogina pelangi? Ya uwingngerang wettukku anana. Ko makkeda tauwe, "Eh, pelangi," fabbekkenna de mangalle. Biasa to? Aro biasa tu tanana. "Eh, fabbekkenna de mangalle." Pertanyaanna, niga yaseng de mangalle? Manengka kakkolangie fabbekkenna? Coba. Kenapa indah pelangi? Karena warnanya beda. Kenapa hidup bisa bahagia? Karena terkadang persatuan kita jaga. Contoh, majelis taklim. Contoh ye. Aja lalo takkada, "Ah, Aja maddeppe koe majelis taklim e, de missa mangaji. Cocok ni de nissa mangaji, tapi macca mappalari oto. Niga lo mantaraki kongka mammauli ko dega macca mappalari oto. Beda-beda kemampuannya. Aja maddeppe kue, magi memangngi de missa massikkiri. Cocok ni de nissa massikkiri, tapi macca mangurusu waju persatuan. Coba. Jadi, iyatu narekko engka kelebihan, aja natu sipele-pelekan, lain orang pasti lain kelebihannya, juga pasti ada kekurangannya. Makanya ipasseddiki ko masigie. Melo dampaka. Iyatu masigie onrong assiama-amakeng, tania onrong massasa. Na mega masigi makkukkewe de managa sicocok. Betul tidak? Awe. Detto gaga ko mattero bulu, de gaga. Ye, komi Balanda. Nah. Coba. Padahal silakan buka sejarahnya itu. Nabitta wettunna melo lele pammasena Puang Allah Ta'ala, dia pesankan itu sama Ali itu. Kade Ali, ko fole mate-mateku matu, iyaro mucemmengeng air sumur Ghars itu. Jadi wettunna mate Nabitta, tania tu wae Samsang icemmengeng, tania. Tapi aga, air sumur Ghars ada di Madinah, 1,5 kilo dari Masjid Quba. Iyaro idiongengngi. Iya mani naterungkap iyewe, makkeda kegi lao wae diona Nabitta Muhammad, engka siddi to panrita yaseng Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini yang pernah menanyakan ini. Jadi maddeppungengngi to panrita sedunia pada waktu itu. Makkutani Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, kegi lao wae cemmena Nabitta wettunna mate. Na iyaro wae teddeng. Hilang. Degaga to panrita mampu jawabpi. Sehingga metta iyaro nappa engka kesimpulanna, yukkara kitta, yukkara ngaga, dan seterusnya. Ternyata kesimpulannya adalah air mandi wafatnya Rasulullah naik ke langit. Menre langie. Gangkanna menre'na langie iyaro wae diona Nabitta, bosi fammulang, tegi-tegi teppa wae diona Nabitta, okko toiro mabbangung masigi tau. Selama depa nabbangungeng masigi tauwe, wae tetti diona Nabitta, maka kiamat belum kiamat. Depa nakama lino. Aga bettuanna? Tafahammo bicaraku, Pak? Yetu masigi'e, engka tu Nabitta okkoe. Makanya pakessingi bateta piare masigi'e, nasaba di masjid ada aura Nabi Muhammad. Makanya aja tuli mappangewa ko masigi'e. Katonga iyaro. Itonga je namelo sicocok. Saya mohon maaf ini. Dulu juga, iyaro Nabitta bunga takkappona, wettunna bunga takkappo ri Madinah dulu, aga bunga nabangung? Masigi. Masigi apa namanya, Bu? Kuba. Nabangung Nabitta Masjid Kuba. De nametta naitai kafere'e, we nyamenni rita sellengnge masseddi-seddi. Sehingga bangung toi masigi. Oke, oke, oke. Jadi bangungi masigi Nabitta, engka tau mitai makkeda makessing mabbangung toi masigi. Niga pimpinanna? Engka yaseng riolo Abu Amir Ar-Rahibi, engka to yaseng Abdullah bin Ubay bin Salul. Yero Abdullah bin Ubay bin Salul, defi gaga Nabitta ri Madinah, matanre memani pangka'na. Engka yaseng riolo Bani Khazraj, alena pimpingngi. Jadi tamai selleng naseng alena, ko sioloi Nabitta makanja ampena, tapi ko siabbokorengngi Nabitta maja ladde sipa'na. Aro? Jadi bangungi masigi bukan untuk membangun umat, tapi bangungi masigi nasaba melo i mamaca bala umat, namanya ad-dirar. Aro? Satu-satunya masjid yang disuruh oleh Allah hancurkan itu masjid adalah ad-dirar. Magai, nasaba ibangungi bukan untuk menyatukan Islam, tapi itu dibangun untuk memecah belah Islam. Coba. Idi namita makkukue. Terkadang engka masigi yebbu, mappakkomi ro paddiatimi pajajiwi. Melo dampa kapa? Makanya itu masigi aja lalo yonre massasa-sasa, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Itu masigi aja lalo na yonro sipanda-pandang ente, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Namakkedigi aya'e, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." De'gaga nennengi, de'gaga piarai, de'gaga jagaiwi masigi'na Puangnge kecuali to mateppe. Agar. Ibu, woi, Bu. Makkeda masigi'e ciaka tama suruga Puang yekko de natama tellue. Niga kuangnge nomoro siddi yero pura murusukka Puang. Makkeda masigi'e ciaka tama suruga Puang. Yekko de natama suruga tau pura murusukka. Makanya di pangurusu masigi'e sabbaraki. Magi naisuroki sabbara, mega ladde tu tantangatta. Magi na mega tantangatta, apa suruga tajekki. Degaga co ega tantanganna tu pangurusue kasi. Makkeda gurutta Kiai Haji Malik Sengkang, almarhum anre gurutta, yekko masigi mujama na banta po. Yekko masigi mujama na buta po, pepe po, bettuanna ibangungengngi matu palla naseng magi na tania jennekeng. Ibangungeng sia jennekeng naseng magi na tania ase melli. Yalliassi matu ase naseng magi na sound system na maja. Deje ga cocok na bicenne yengkalinga manengngi na de nissa warnana masigi e tu. Engka poji cella, engka poji kudara, engka poji bolong, engka poji onnyi. Na mammodele lapisi warnana masigi e ko masyarakat lo yengkalinga. Maka sabbaraki. Sabbaraki. Cuma biasa ya upodang, yero je maderrie mapparotes bela, faressa-faressa to je aleta. Aja na protes na bawang makessing nappa dega solusi. Pa yero mega makkukkewe. Ye nengka imang masala-sala bacana, alena makkampareng. Maje napakkurimangnge, alluruki mancaji maggere yengkalinga toi. Tacoba-cobai. Tassangammi malam-malam ma imang tauwe. Assaleng engka tau tuli mapparotes mappakkue, naparotes pangurusue, alengngi naurusu siminggu narasakangngi. Jangan. Ye nengka paccarama tuli nacella mani paccarama. Aga je napoyoro, enre ko se maccarama yengkalinga toi. Ye nengka pakkatobba de managa makessing nengkalinga. Ini yang sering terjadi. Jamaah, Ibu, Bapak, ke masigie onrong assiama-amakeng. Yekko meloki mite assiddi-siddinna pakkampongnge mage batena ri masigi. Itu saja. Kanya ini mau kita jaga. Termasuk akhlak Nabi itu jangan saling menyusahkan. Itu akhlak Nabi. Ko wedding malomo-lomoangngi. Contoh, ero di paccaramai aja metta ladde. Contoh ye. Magi, aja mupanrasa-rasa kasi tauwe mattaja di kuetta. Itu namanya jangan saling menyusahkan. Yero to icaremai tennaki, pak maccarama te yase, tennaki yawa. Yero yase jangan saling menyusahkan. Pigau'i manyameng. Imam. Ero di imamme sunnah, ini sunnah. Sebelum massempajakki, gilikki mite makmutta jolo. Sawwu sufufakum rahimakumullah. Yekko tomatoa mega foncoki bacae. Nah, yekko to malolo mega sippanrasae. Mappakkomitu. Na yetu ibadah lo inikmati. Na mattanro-tanro itu tomatoe narekko malampe ladde baca yolo. Dettona nirissa makkadaga nabaca. Nappanna iyo mbo, de nujokka kusubui. Padahal ibadah itu mau dinikmati. Dan yero ko imangi tauwe, aja na sembarang ko ri munrinna fa imang tellu tau. Aja na sembarang, afa folei engka uzurna imangnge, ye tellue munri he siap-siap he. Makanya imangnge usahakan iyanaro nafalae tauwe muappanguppureng. Namo nisseng koro benre he, namo nisseng ko ri munri he, aja tette, iyemi wedding mette tellue he munritta he. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Degaga missengngi. Alena nallupai to? Urusi alemu. Niga suromu male maressae. Maga carana ko makkoye? Langsung ni suju aja muka sambung-sambung. Katotu to iyaro, sembarang nasambungengngi, naseng masiriki, tega masiriki ko tauwe nakupuangngi. Niga suromu mala ayat mappanrasa-rasa. Contoh to, alani gare malemmae. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Namo anak teka nissetto. Sekali-kali kalau ki malampe-lampe, silahkan. Ibadah itu mau dinikmati. Dan agaro, iyaro anak-anak biccu e mappakkuewe, latih, Bang. Nah, ajarkan ini anak kecil untuk azan. Apa magai? Dena to hebat terru idi tomatoe, anak-anak e pasti tolaki matu. Aga melo natolangaki ko dega nisseng. Aro. Ha, aro naseng ibu e. Aro. Iya, Bu, cocok itu, Bu, cocok. Ha, pagguru anak-anak e. Nappani, mohon maaf, iyaro kasi weddingnge nassoro, soro-soroni idi. Alenni maloloe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iko maloloi makanja metto ji engkalinga. As-salatu khairum minan naum. Ko maloloi. Mekko tomatoana kasi. Telluni, tellu mani isinna. Iyaro laginna yawa loda toni. Hayya 'alas shalah. Ah, hayya 'alas shalah. De lo diagai, apa dega lo malluru. Degaga ibibi, degaga ilati. Mohon maaf. Makanya itu tomatoe aja munoko ananae ko masigi. Aja mucairi ananae ko masigi. Iyatu kutte ananae lo masigi apa mega pannokoreng. Ina macai macalla to matanna. Maranaka. Itu yang membuat anak tidak mau ke masjid. Nabi itu senang dengan anak-anak, Pak. Ha, makanya ini tugasnya pengurus masjid. Aga carata supaya umat itu senang ke masjid. Nah, bahagia ke masjid. Toh? Paham ya? Paham ya? Nah, ini yang mau kita perbaiki. Nomor dua, makkeda masigi e, Puang, ciaka tama suruga, narekko de natama suruga tau furewe, massumbangangi waramparanna natefu. Ero masigi. Aro? Jaji makkeda masigi e, Puang, ciaka tama suruga, sebelum tama suruga tau furewe, sisihkangi dalle'na naibangukka ko lino. Coba. Naro? Jadi makkeda masigi e, siaka tama suruga Puang, yekko dena tama suruga tau pura massumbangi waramparanna. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Nigi-nigi mabbereangngi dalle'na ri laleng iya napurai Puang Allah Ta'ala. Man jaa bil hasanatin, siddi muabberang, nasulengko Puangnge 10. Tabe, idi amma na siabbu massappa, na degai sorosa ko to mate. Aja ni rita. Terutama ibu-ibuku ye. Ibu-ibu, dena marigaga makkiulawang tau, yang penting dena mabangka. Akkiulawang muki, yang penting aja to sombong. Pa biasa to wita engka tau nappa 3 garang ulaweng Dubainna, tittini lalengnge ko mallaleng. Aja, aga bettuanna bicaraku? Idi ammana paddeppungengngi ulawengnge, naratta masekke ri decengnge, fole mate-mateta tau laingnge manynyameng-nyamengngi ulawetta. Pikirkan itu, Pak, Bu. Termasuk bapak-bapakku. Yekko engka wedding taburu-buru memenni. Takkalata tuo, Pak, dewa bonga-bonga. Engka tau alena tuli lullu oto barue. Nalullu oto barue kalamana mabbosi-bosi. Sisenna mate, malolo benena. Alena piare oto barue, lakkai bore buru oto barue. Dewa bonga-bonga, Pak. Yekko engka makkeda sehidup semati, pret. Pret iya tu. Sehidup semati apa engka mopi? Coba. Jadi ini penting. Akkuragaki, Bu, sisihkanni dalletta ri decengnge, bara engka to duppaiki ko ahera. Itu to massappa dalle lo, anyameng-nyamengi dalle, anyameng-nyamengi ko lino, anyameng-nyamengi to ko ahera. Aja tassekkekeng aleta. Ko engka wedding mua yalli, alliki, aja tapeddiri aleta. Ko macinnaki manre coto, na de ganna duita, engka mo Indomie soto Makassar, iyanaro jolo telli. Amang, tapanrasa-rasa tigarotta. Macinnaki manre doriang, na masoli ellinna. Engka mua Pop Ice rasa doriang, iyanaro jolo. Ha, macinnaki makkiulaweng, na makurang dui, cellona jolo. Iyanatu jolo. Lo yaga gayae ko esso-essoki pusing. Loki yaseng mangoto kessing na streski molai. 15 juta cicilanna siuleng. Aggaya po. Coba. Coba kita sedekahkan untuk agama Allah. Makanya masigi ciaka tama suruga, ko de natama suruga tau pura massumbangi dalle. Najajika. "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu." Nigi-nigi mabbereangngi dalle'na ri laleng iya napura Puangnge pasti isullengeng. Yang ketiga, makkeda masigi'e ciaka tama suruga Puang, yekko de natama suruga tau pura roa-roasika. Aga iyaro? Yekko de tancaji fangurusu, de gaga sumbangatta, minimal roasi-roasi toni ha masigi. Roasi masigi. Kenapa? Karena masjid tidak mau masuk surga sebelum masuk juga ini. Iyanatu ko to pura massempajang, lette onrosiki. Ah, biasa to? Puraki massempajang wajib. Lette onroki, magi, pini i mega yonroi, pini mega sassi matu ko ahera. Itu bagusnya itu. Ibu bapak, saudara-saudara sekalian, maka yang diajarkan oleh Nabi, bersahabatlah, bersaudaralah, jaga kebersamaanmu layaknya tangan kanan dengan tangan kiri. Nabi tidak menggambarkan mata kanan dengan mata kiri, padahal mata kanan dan mata kiri sicawe kalada. Magai iyaro mataewe, yekko mafeddi kanang, de nakalangi, de nalette kiri. Bahkan mafeddi manengngi wali-wali, de nakalangi, de nalette feddi mate ko tau laingnge. Apa lambang yang diajarkan Nabi? Yaitu tangan kanan dengan tangan kiri. Bagaimana tangan kanan dan tangan kiri? Makessing kerjasamana. Marakka tangan kanan de naullei tanpa dipanggil tangan kiri membantunya. Marakka tangan kiri de naullei tanpa dipanggil dibantu tangan kanan. Itulah kebersamaannya tangan kanan dengan tangan kiri. Sekarang, Bu, tangan aga manre? Tangan kanan. Makkeda tangan kiri, "Kanang, urusammu pemasukang, urusakku tosi iya pengeluaran." Ayasa pemasukang? Ah. Ayasa pengeluaran? Ah, idina misengngi. Ah. Coba. Apalagi kerjasamanya. Ye kongka maleki dalle, lima aga makanja malai? Lima kanan. Kessinna na, kita yang memberi, jangan selalu mau diberi. Nah, aja tuli melo yaleng. Cedde-cedde, adakah? Aga adakah? Aja tuli millau. Iyanatu pafusingi Pak Lurah, pafusingi Pak Camat, apa engka tau kasi, dena nawedding tarima bantuan, tilo tuto tarima bantuan. Alengngi iyaro dena ullewe. Betul tidak? Memberi lebih mulia daripada diberi. Jadi kongka baja sangadi ponciki, lima aga malai, lima kanan. Tabe. Setelah naponcingki tauwe, alhamdulillah, mabbarakkai. Mangimpurga kiri? De. Makkeda kanang, ello doakko kiri nengka dalle, welliakko arloji. Maka tangan yang paling banyak arlojinya adalah tangan kiri. Ye kongka tangan kanan de nasiaga, kebanyakan tangan kiri. Aga bettuanna? Alena pakengka dalle, tapi de nallufaiwi anggotana. De nallufaiwi sahaba'na. Itulah kebersamaan yang hakiki. Ko madecekki, ko sukseski, aja lalo muallufai tu fure mewa sipaddi-peddi, sipanrasa-rasa. Itu tidak mengurangi rezekimu dan itu tidak mengurangi merendahkan hidupmu. Bapak Ibu, inilah yang kami sampaikan pada kesempatan ini. Tidak terlalu lama, tidak terlalu panjang. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan bermakna berkaitan dengan meneguhkan kebersamaan, meneguhkan semangat ukhuwah dalam kampung kita ini. Terima kasih banyak atas waktunya. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.